Góðu gestir, kæru landsmenn. Það er mikil ánægja að fá ykkur hérna aftur eftir hlé og ég heiti Árni Heiðar Karlsson og er tónlistarstjóri þessara sýningar. Og mun... Takk fyrir. Takk fyrir og hérna... Og það gleði mig mikið að fá að kynna næsta atriði en þá mun ég spila fyrir ykkur, sem sagt, hérna á flílinn fyrir innan. 7. píanósonötu rússneska tónskáldsins, Sergei Prokofjev. Gaman að heyra ykkur margir þekkið þetta verk, en skemmtilegt. En svona fyrir þau sem heima sitja allavega, þá er svona þekktara verk eftir tónskáldið er Pétur Úlfurinn, sem flesti þekkja, sem er svona ómþýð sögusymfónía. Meðan 7. sónatan eftir hann er ofboðslega ómstríð og svona full af átökum og stáli og gleri og ýmsu og það hefur verið löngum haldið af fræðimönnum að þessi ákveðin ástæða fyrir því og hún er svo að Prokofjev hafði dvalið lengi í Vesturheimi sem þetta fyrir stríð og svo kemur hann til Rússlands og er fagnað svona eins og týnda sininum og kemur strax undir verndarvæng Trumps, Stalins og sem þetta og svo hérna Svo heldur hann áfram að vera þar og svo kemur stríðu að byrja svona fjara undan honum smám saman og öðrum vinnum hans og þeir eru teknir svona einn af öðrum í gúlækið og látni hverfa og þið geti ímyndaður líðan hans áður við förum út í það eitthvað sérstaklega. En hann er sem sagt fengið til að semja svona Justin Bieber tónlist og svona þjóðernislegt fyrir Stalín sem sagt. Honum finnst það ekki skemmtilegt og fer heim til sín á kvöldin og skrifar þessar þrjár stríðssónundir meðan annars. Og þannig í mars 42, þá síðan, er hann að skrifa þetta. Og þetta hefur verið kenningin hingað til, en ég var svo heppin að fyrir einu og hálfa ári rúmi, þá fekk ég að fara í rannsóknarleyfi og fór til Vladivostok, þar sem ég dvaldi við þjóðskjálasafnið og þetta er satt. Jæja, og hérna ég komst þarna í dagbækur skáldsins sem fundust í einhverju afdanka pianói sem átti að farga og þar kemur greinilega fram að hann var að lesa úr Íslendingasögunum sem hann hafði drattast með sér í einhverju lauslegri þýðingu kandingsvinna síns. Hann drattast með sér allar eftir Rússlands og var að lesa Njálu og í þessari dagbók kemur fram að hann var svona alveg heltekinn af kristnitöku Íslendinga, að ein þjóð gæti svona einu bretti bara farið úr einhverjum heiðnum húkka-búkka sitt og bara gúsh í kristni. Og þetta kemur svo skemmtilega fram í sónutinni sem ég er að fara að spila fyrir ykkur. Það er nefnilega, ég heyri það mikill áhugi fyrir þessu og þið geti lesið um þetta það er svona pinku grein sem ég skrifað í Oxford Journal of Music Holiday, það skiptir ekki, en þetta er svona, það byrjar svona óbúðslega, svona træbal eitthvað, svo kemur svona kristnin inn og blíð og þýð og svo blóta og laun í lokin og þetta er svona þrír kaflar mjög skemmtilegt. Þannig að ég bara byrði ykkur að njóta heil og takk fyrir áhörðinu að hinga til.